Tengo un gato aquí demasiado regalón. Déjame tranquilo, hombre. No me deja ni trabajar, weón. Pero, pero a ver, no puedo tomar el mouse. ¿Puedo? Pero mira el computador. ¡Ey! Me tenéis que... Mira el computador. Pero, ya, voy a agarrar el mouse. Pero me tenéis la cagar el computador. Oye, sal de mi teclado. ¿De dónde saliste tan regalón, po, weón? Si ni te conozco. Te fuiste a la chucha. No podía estar más entregado, gato. Está ahí en Júpiter. Está ahí en Marte. Ya no podéis más con este regalo, ¿no? Ya, voy a agarrar el mouse. ¿Ya? ¿Me dejé agarrar el mouse? Pero, hey. Pero a ver. Déjame. Quiero mouse. Ya, ya. Más.